Yaꞈ nyi 23 nyi, awˬ ha pa April ha pa 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ law k'o, yawˇ k'ai ve le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law mehˍ. Chi teˇ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ le nyi ma taˇ luˬ. Chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ yawˇ leh mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ aˉ law k'o le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi ve awˬ yanˇ, hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ chaw awˬ bon daꞈ ve k'oˆ ma, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, maˇ maw maˇ maw law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Hk'e k'o, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ hkeh ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ le, teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ law k'o, 100 ve aꞈ 10% hk'e ceh cawˬ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ, mvuhˇ haw uiˍ ve mehˍ. Mvuhˇ guˇ yaˇ chaw le mvuhˇ haw uiˍ ve, chi htaꞈ pa taw aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw loꞈ la tuˬ ve lehˬ le, จังหวัดตาก leh awˬ จังหวัดพิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 31 taˍ leh 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lehˬ haw ve awˬ shaˉ le, 45 taˍ leh le 51 องศา hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ le. Haw ve awˬ shaˉ chi le 45 องศา awˬ hk'oˆ taˆ la k'o lehˬ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ suh la ve mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ kaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ le. Kaˆ jaˇ kaꞈ le maˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ ve lehˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 100 ve aꞈ 40% hk'e cawˬ lawˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10% te leh haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ nyi haw tuˬ sheˍ le k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ le k'oˆ leh le, na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve le, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve lehˬ, 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve awˬ shaˉ taˆ la leh mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 26 nyi taˍ leh 28 nyi awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o lehˬ, mvuhˇ taw mvuhˇ htehˆ te leh le vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ heuˆ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ aˬ daꞈ ma le laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui g'a faˍ ve yoˬ le. Haw loꞈ k'oꞈ ehˉ huiˉ sha hpawˇ ehˉ law k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ e cawˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la k'o, suhˆ cehˬ suhˆ k'aˉ hteh ce la ve le peuˬ laˇ ve cawˬ กอพันสัตว์ต่าง hpawˇ ve cawˬ แม่ริม hpawˇ kaꞈ suhˆ cehˬ lonˉ le laiˉ chi hk'awꞈ le gaˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ ceˇ k'oˆ ma yeˬ jaˇ ve dawˇ a ve ceˇ maˇ paˍ e taˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ la laˇ leh le suhˆ cehˬ lonˉ kaꞈ paˍ heˍ ve le chaw aꞈ kaꞈ suhˆ k'aˉ hteh te mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ cehˬ hawˉ taˇ hpaw chehˇ le. ป้ายโฆษณา nehˉ a ve awˬ hawˉ kaꞈ taˇ hpaw chehˇ, taˇ hpaw chehˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˇ awˬ kaꞈ taˇ chehˇ, aˬ miˍ kaꞈ chawˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw naˉ le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le, neˇ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gaˇ la ve yoˬ mehˍ.